Panggap ti Commission on Filipinos Overseas, ngaya si dagdagiti na dumaduma programa da kadagiti umili tiryon, baban iti nailukat nga extension office da iti Baguio City. Daduma a detalye iti panagsubsubli ni Christine Bornolla-Sabaway. Nainagunaran ti Extension Office ti Commission on Filipinos Overseas ijay Gestan Centrum Building, Bucaucan Road. Indaluan daytoy ni Secretary kan Chairperson Dante Francis Ang II. Panggap ti Extension Office a maiya si dagdagiti serbisyo ti ahensya kan maipanamnama ti pagimbagan, karbengan ken masalakniban dagiti Pilipino a permanente nga agnanaed iti balasiw taaw. Kami po nangangalaga sa mga welfare and interest po ng mga permanent and long-term migrants, people you may call the expatriates, Filipinos married to foreign nationals, all of their descendants, those participating in exchange programs. We used to call our constituents OFs. And hopefully with this office, we will bring our services closer not only to those residing in Baguio and environs, but all throughout the Cordilleras and Northern Luzon. Sigon iti opisina, napatag-unay a makita ken mawanawan dagiti Filipino overseas. Gaputa dakkel ti kontribusyon da iti panagduras ti pagilian. Nagduduma a programa ti Jaya ti opisina kas iti pre-departure orientation seminar. Baling bayan, lingkod sa kapwa Pilipino, Yulid, kenda dumapay. Iti datos ti opisina dumanon iti nasruk 6 milyon na Pilipino ti agnanaed iti balasiw taaw. Dumanon mat iti nasruk 8 a Filipino emigrants ti nagtaod iti probinsya ti Benguet. Once they are abroad, once they are settled, they share the success with the Philippines. Hindi lang po yan through their remittances, but many of them do other things. They share their expertise, they conduct missions, they help promote our interest abroad. Kinablaawan mo ti lokal a gobyerno ti opisina iti nabaligi apan nakailukat ti baro nga opisina. I congratulate the Commission on Filipino Overseas on this important milestone. We look forward to strengthening our partnership in promoting the welfare of Filipinos. Christine Bornolla-Sabaway para iti Pagilian.